Lagi. Ma'am, sir, maintenance po. Maglilinis lang po. Pakihugot muna. Gagot ko rin. Ma'am, sir, excuse me po. Maintenance. Linis lang po. Pahugot muna. Ay, sir, okay na po. Pasok ulit. Gagot ko si Shay. Wala na natutunan ko sa'yo eh. Hindi ko nga natutunan yun eh. Kabitin nyo eh. Oo nga eh. Yo, bawal matulog. Malapit na tayo. Diba, JP? Diba dyan? Mo ka. Diba? Naku. Dito yung Ay.